canu, cystadlu a chymdeithasu. Croeso i Hwyl Ban Geltaidd 2026. Unwaith eto, Carlo yn Iwerddon sydd yn cynnig croeso cynnas i'r Hwyl, yn dod ar 6 gwlad Geltaidd at ei gilydd. Ynys Manawr. Era! Dwi'n wreiddiol Ynys Môn ac yn bellach yn byw yn Carlo ers bron i 19 mlynedd. Heddiw yn Sul yng Ngwaith wedi bod yma yn rhan o'r bred a da ni fod efo hanol brosiectau yn ystod yr misoedd yn dilyn i fyny at yr Hwyl. Mae'n wych gweld gymaint o bobl yma, mae'r glaw wedi dod, ond mae gymaint o bobl wedi dod, mae'r hwyliau yn uchel gan bawb. Ac mae'r cora wedi cyrraedd i gystadlu am deitl Cor yr Hwyl. Ac mae yna gythral canu rhwng Cora Cymru. Rwan, ai hwn ydy'r tro cyntaf i gormeibion Caernarfon gystadlu'n yr Hwyl Ban Geltaidd? Ie wir, anrhydedd mwyaf cael dŵad yma a cymryd rhan. Da ni'n rhannu gymaint dydan o hanes efo Iwerddon a'r Alban yn hanesyddol a cherddorol wrth gwrs. A sut mae'r cystadlu di mynd? O, eithon dda iawn dwi'n teimlo, am gan i weld bobl eraill sy'n dod y barn ar hynna de, ond oedd o'n brofiad da gweld gymaint o gorau gwahanol gamrywiaeth yma pawma oedd o'n werth dod bob cam. Mae cystadlu sy'n wrth galon yr Hwyl, mae yna ganu ym mhob cornel o Carlo. Ddaru ni dod yn drydydd nos Fercher yn canu grŵp traddodiadol. A wedyn, nath Liam ennill gwobr fach am ei cyfansoddiad yn y canu unigol traddodiadol. Ond mae'n braf dod i'r dafarn i berfformio'n hytrach na gystadlu. Mae'r pobl lleol yn lyflu a mae'r Cymru sydd wedi dod a cefnogi, maen nhw'n briliant. Mae'n neis cael ymdrochi yn y canu efo'r corau sydd wedi dod o Gymru ac hefyd efo rei o wledydd eraill fatha yr Alban a Iwerddon ac hefyd jyst i gael clywed yr ieithoedd eraill yn cael ei siarad, so mae'n lyflu, yndi. It has been one of the best weeks we can remember. The songs, the stories, the languages, the culture shared, the joy that people bring here is amazing. Ac wrth i'r diwrnod ddod i ben, mae'r Hwyl yn newid ger. A phob nos yn y Seven Oaks, mae'r llwyfan yn newid deilo rhwng y gwledydd Celtaidd. A nos Wener, tro'r Cymru o fi. Hwyl Ban Geltaidd i bawd i hon, o ben draw Môn, lawr i Gaerdydd, lawr i Aberteifi, Sir Benfro, Sir Gyfyrddin, i bawb. Mae'n wych o gymaint o Gymru yn gweld bod yna obaith o Cymru a'r iaith a diwylliant yn cael dangos ei hun yn y byd Celtaidd. Ni'n cael sawl peth mae heno. Partion, Owain Jones, Dylan Cernyw a Gwenan Gibbard, Bore, dawnswyr o fri. Ni wedi cystadlu mewn sawl cystadleuaeth. Un ohonyn nhw oedd cystadleuaeth grŵp ac yr arall oedd cystadleuaeth dawnsio newydd. Ond dim cystadlu heno, dim ond mwynhau. Ia, mwynhau. Mwynhau yn noson y Gymru. A chyn i'r Celtaidd ddal i cychod am adra, mae un canlyniad ar ôl. Canlyniad Cor yr Hwyl. Ac allan o 9 cor o'r 6 gwlad. Our adjudicators have awarded this prize to Lleisiau'r Cwm Cor yr Hwyl Ban Geltaidd 2026. Ai hwn di'r tro cyntaf chi ennill y wobr? Tro cyntaf ni ennill y wobr anhygol yma, ie. Ni wedi ennill y cor merched a'r parti unsain yn y gorffennol, a mae hwn yn eistedd ar y gacen i ni fel cor. Ni'n dathlu 30 mlynedd lenni hefyd, felly mae hwn yn beth mawr iawn i ni, ydy. Cwestiwn pwysica di, beth ydych chi'n mynd i wneud i ddathlu? Parti! Ydw i'n cael dod i'r parti? O, croeso cynnes i chi. Dyna ni, Llongyfarchiadau i chi! O'r llwyfan i'r strydoedd, mae'r Hwyl Ban Geltaidd yn fwy na chystadleuaeth. Mae'n ddathliad o'r hyn sydd yn uno ni fel cenhedlaeth Celtaidd. Slanshire.